16 inembali into eyenzeka ke sahosta lo tournament sithe ke sabe si hoste lo tournament sathi ke i-team amongst ndilibeleke nje i-team zethu zazingaphi kodwa ke sathi i-team ethe yawina phaya into esawuyenza ethe yawina lo tournament asina ngeJune 16 what we'll do sizawu-invite her other teams that is outside the ward so that ibe zii-team zalapha esakhe isizwe but ihostwe sithi apha eward 9 and ihostwe yiloo team i-team ke eyaye yawina lo tournament yaba yi-team yasenyalasa sikwelo phulo ke namhlanje sidlala ke loo nto ka-SABC ke ngoku yiloo tournament namhlanje and so fortunately ke or unfortunately into eyenzeka ke ezi team ziitim zoceba apha kwamasipala sakisizwe but ke ngelishwa langedamsanqa siye saneetim ke ezisuka ngaphandle ezisuka eBuckley ezisuka eNgcobo ezizaba nathi kwezi ntsuku that is i-tournament izawuqala namhlanje nge-4 iyowuphela ngomso enye into endifuna uyazisa ke nantsi into eza kwenzeka i-tournament ayisekho elifutha kuye kwafumanisa into yoba asikwazanga ufumana uncedo lowulungiselwa ibala but kwacaba ke kuleyithi i-tournament ayizuba sahlala elifutha izawuhlala enyalasa ngenxa yobuninzi beetim zethu ke itim sizawuzidivayida izawuba kumbhenge iphinde ezinye iitim zibe senyalasa but ngomso i-final izawudlalelwa enyalasa kuzo zonke iitim ndicinga ke msasazi zime njalo iitim zethu ke sinazo nee-prices ke msasazi i-first price yethu lukhona utshintsho ke ngokwepost ibikhutshiwe ndicinga abantu kasisabi ngalaa ndlela because lele bakho utshintsho i-first price yethu yi-4,500 ihamba ke ne-3 piece yekiti ne-trophy that is flying trophy ne-15 gold medals is the-first price yethu i-second price yi-2,500 ne-15 gold ne-15 silver medals sibe ne-top goal scorer which is to be 300 individual prizes ibe man of the match which would be ufumana ki-300 ibe i-coach of the tournament which would be 400 ndicimba ke msasazi mandime kanjalo ngokwangoku kodwa ke ninazo injongo mhlambi nezinye ke i-plans going forward uqinisekisa into yoba ke le tournament le ayicimi endleleni athina amaphupha mandingathi kwi-tournament unyaka ozayo nkokheli iinjongo zethu or iinjongo zam ndinguceba into yoba ingase ibe le nto ayipheli njengoba sine-flowing trophy nje iinjongo zezi into yoba loo tim izawube ithathile ngomso le trophy ihambe iyowuhosta the tournament and ezona njongo njengoba ndithi mna ndiyenze as isakhe isizwe ihambe ke ngoku siyispread to other municipalities siyazi uba le trophy izawuthathwa ngoku ngomnye umasipala kwezinye i-subregion ziinjongo zethu and sifuna uyihambe as far as i-province if iyakwazi asifuna uba mayiphele wena msasazi le tournament sifuna iqhubekeke ibe ngu-non-stop that's why sine-flowing trophy. Okay, ezi tim uthi ziyi-16 nje qabaqaba usinika umfanekiso ngqondweni zisuka kweziphi ikona? Ndinetim yaseMchewula, ndinetim eward 2 that is Elliot, ndinetim yaseBuckley, ndinetim yaseNkwenkwezi eNgcobo, ndibe neetim zaseThengiwe, ndibe nezeetim oward 3 ezimbini zonke sifunondile, ndibe neetim eziphaya inye itim ekhoyo ndibe neetim zalapha edolophini which is ward 5 no-ward 4 but andizazi uba zingaphi zii-team managers zinozazi kodwa zonke iiwadi ndiyakuthembisa into yoba apha esakhe isizwe zimelwe. Alright. Khansela kubantu abafuna mhlawumbi iinkcukacha ezithe vetshe bangaqhagamshelana nabani na ngoluphi uhlobo? Ndikhona msasazi inambari yam ngu-083 9848 bangake bandikhontakthe apho abantu abafuna iinkcukacha kodwa seneenkcukacha ngoku umnyhadala uyaqala sigqibile utosa ngoku ndinazo neetim sesezifikile ngo-9 siyaqala ii-games zethu.
ndicinga uba ndingake ndime kanjalo. Nkosi kakhulu But councillor. into endiyirhalelayo nantsi ndicela isupport to the communities, more especially amongst of these two communities, which is iward 9, uMbhenge, iLfutha, iNyalasa, zonke eza communities phaya. It's very important isupport yabazali, more especially because ngabantwana abadlala pha. Izawusincedisa ke loo nto leyo ukukhuthaza abantwana. Enkosi. Xa bendizabuza councillor, nanjengoba ke sisazi ba kukho ke nee-prizes apha, lungakhona uphazamiseko mhlambi kwicala le-crime. Nilungise njani for ukhuseleko nabo balimeleyo, nilungise njani for bona? EMS is on standby. That is not disaster, is on standby. See, amapolisa are on standby if anything might happen. But I promise you, it's a peaceful tournament. Akuzubakho mdlobongela pha and nomonzakalo, but anawuthi uba ndidlala ibhola. Yes. But andinathemba into yoba ingakho into enohamba kakubi, but mna ndirhalela kuqhubeke kakuhle because ngumnqweno wethu lowo uba mayihambe kakuhle into. But singathi uba kuzikwenzeka, kodwa I promise you that will be a successful tournament and peaceful. Right. Nkosi kakhulu councillor, masibulele ngexesha lakho. Nathi siVukane FM siyathembisa noba sakuba khona emabaleni ucapturisha yonke into sizoyikhupha emoyeni. Masibulele msasazi wami kakhulu. Enkosi. Nkosi kakhulu mphulaphula ibinguye ke ucouncillor Tasana. Enkosi kakhulu, ndiyabona uniphethele